Saya akan membacakan puisi yang terinspirasi dari sungai di depan rumahku ini. Merindu sungaimu, heran tak kunjung usai mengamati sungai yang di depan rumahku itu sama sekali berbeda dengan sungai yang mengalir di depan rumahmu. Tuhan, sungai yang mengalir di depan rumahku berair keruh, berwarna kotor, berwajah bau, beraroma busuk pula. Pilu, lagi duka, lagi lara, lagi nelangsa, lagi sia-sia. Sementara sungai yang mengalir di depan rumahmu berair jernih, berwarna bersih, berwajah sedap, beraroma wangi senantiasa. Rindu, lagi suka, lagi cinta, lagi bahagia, lagi penuh makna. Heran tak kunjung usai mengamati sungai yang di depan rumahku itu sama sekali berbeda dengan sungai yang mengalir depan baitmu. Di musim kerontang kering, di musim hujan banjir, kadang meluap membuat warga sekitar kalap karena sungai di depan rumahku tak hanya mengalirkan air keruh, kotor, bau busuk, tetapi juga sampah, serapah, malah kadang kasur bekas, guling pula terbawa arus menjijik. Sementara sungai yang mengalir di depan rumahmu tak pernah kering, tak pula banjir meluap-luap, tetapi terus mengalir dari hulu ke hilir, penuh manfaat daripada mudara. Air sungai itu mengalir dari pintu bait sucimu, keluar dari bawah ambang pintunya, mengalir menuju timur sebab rumahmu menghadap ke timur. Air itu mengalir dari bawah bagian samping kanan di bait sucimu, di sebelah selatan mesbah, dan air itu membawa berkah. Kemanapun sungai itu mengalir, segala makhluk hidup yang berkeriapan di sana akan hidup. Ikannya banyak, ketumbuhannya subur, air yang asin pun menjadi tawar oleh airnya. Semuanya hidup, hidup, tetapi hidup berkelimpahan berkah. Di sepanjang tepian sungaimu tumbuh bermacam-macam tetumbuhan, pohon-pohon segala jenis buah. Daunnya tak pernah layu, buahnya tak pernah habis. Di segala musim selalu ada yang baru. Buahnya menjadi makanan, dedaunnya menjadi obat yang menyembuhkan. Bersama Yehezekielku, ku saksikan sungaimu, dan dalam kehampaan kesendirianku, ku saksikan sungaiku. Ku rasakan betapa indah sungaimu di bayangan hatiku. Tak heran anak-anak pun bersuka dengan lagu ceria. Sungai mengalir tiada henti-hentinya, memberi hidup di sekitarnya. Hidup akan menjadi hampa jika tanpa cinta kasih Tuhan. Sungaimu tak lain adalah cintamu yang menyegarkan sepanjang sejarah sungai kehidupanku yang sering berair keruh, berwarna kotor, berwajah bau, beraroma busuk.
nista, hina, dosa, pilu, lagi duka, lagi lara, lagi nelangsa, lagi sia-sia. Dengan sungaimu, sungaiku pun berair jernih, berwarna bersih, berwajah sedap, beraroma wangi senantiasa, cinta, mulia, pengampunan, rindu, lagi suka, lagi cinta, lagi bahagia, lagi penuh sukacita. Itulah yang kurindu senantiasa. Pinggir Kali Kebon Dalem, 22 Agustus 2014. Terima kasih.